Organizasaun Saúde Mundiál ho Hospital Nasionál Guido Valadares lansa prosesu dezenvolve matadalan prevensaun no kontrola rezisténsia antimikrobiál. Serimónia lansamentu prosesu dezenvolvimentu matadalan prevensaun no kontrolu rezisténsia antimikrobiál ne'e hala'o iha Salaun Novu Turizmu, sesta-feira, loron 16 fulan Dezembru, tinan 2022. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, tinan 2016, Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Saúde Mundiál dezenvolve Planu Asaun Nasionál ba Antimikrobiál. No iha tinan 2018, Hospital Nasionál Guido Valadares halo antimikrobiál rezisténsia. Signifika Timor-Leste iha ona informasaun sufisiente hodi dezenvolve matadalan ne'ebé reflete kontestuál iha nasaun ida-ne'e. Ha'u lembra katak iha tinan 2016, Ministériu Saúde hamutuk ho OMS dezenvolve Planu Asaun Nasionál ba Antimikrobiál Rezisténsia, no mós iha tinan 2018 ita halo Microbial Resistance Awareness Survey. Signifika katak ita iha ona informasaun sufisiente, pelumenus iha uitoan, hodi bele dezenvolve matadalan ne'ebé reflete kontestu ita-nia nasaun nian. Tan ne'e hakarak fó parabéns ba ekipa téknika ne'ebé prepara Gia Nasionál Antimikrobiana ida-ne'e. I agora, servisu importante ne'ebé mak ita tenke halo nu'udar ekipa mak hanesan organiza hamutuk ho Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, ha'u hakarak atu hato'o katak ita sei iha tempu badak, ita sei iha INSP, ita sei la iha INS, ita sei la iha Laboratóriu Nasionál, i ita sei la iha Saúde Públika. Maibé entidade tolu ne'e ita sei merge hamutuk ho naran INSP Timor-Leste, Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste. Ministra mós dehan, iha futuru bele konsidera ho di'ak atu nune'e ofisiál sira husi Diresaun Saúde Jerál ne'ebé garantia kualidade kontrolu moras nian, bele responsabiliza servisu saúde públika, servisu ospitalár ho farmásia, hodi luta hasoru antimikrobiál. Maibé espera katak iha futuru bele konsidera didi'ak ho ofisiál sira husi Diresaun Jerál Saúde ne'ebé responsabiliza ba garantia kualidade no kontrolu moras, hamutuk ho sira-ne'e responsabiliza ba saúde públika, servisu ospitalár, no mós ba farmásia. Ita-boot sira mesak, ita labele luta hasoru ou kombate ou hakarak atu hadi'a, oinsá ita-nia protokolu, ita-nia lala'ok sira atu bele luta hasoru antimikrobiál rezisténsia ida-ne'e. Tanba asuntu ida-ne'e ita liga mós ho ministériu sira seluk. Agora ita tenke asume responsabilidade kona-ba implementasaun matadalan ida-ne'e. Matadalan iha ona, oinsá mak ita atu bele asegura katak matadalan ida-ne'e ita bele uza, hanesan ohin doutór Arito hatete katak ita iha médikus ne'ebé mak mai husi universidade oioin, mai husi nasaun oioin. Agora sé mak atu asegura katak ita-nia médiku sira husi Brigada Médika Kubana nian, husi Brigada Médika Xineza nian, atu uza matadalan ne'ebé mak ita iha, hanesan mós katak matadalan ida-ne'e la'ós ba ema timoroan de'it ne'ebé mak, ou médikus enfermeirus ne'ebé mak servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé ba médikus ne'ebé mak ita husu sira-nia kooperasaun atu bele servisu apoia Ministériu da Saúde iha fasilidade da saúde sira hotu-hotu. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, reprezentante OMS, diretór munisípiu sira, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post.